Билигин бырас учуутал иделяхтыры өйүр арас хабаннах программа көрүлдер. Онын эдер специалисттер тесиргер үлелие бараллара уруккуларда арлаппа билинне. Олды боллар ырак сытар хоту хирдерге, эдер үлхеттиере седак көстүйен биге байда корреспондент кепсир. Улус кениттен уанагыс көстүтер быйыңныр нэлегер 5-12 келерер. Олоқтоқтар сылғы сөйі иттен балықтан бәйелерін иттінен олар олдыр. Бұ күйін болбыт бұйбарғы көйбіт әдір бағалық Анастасия Башыкова нәлекке фельдшерскай кушерскай пуңға иделай құлығет соға сүрін қығылға боларын бәледір. Рудрук куттан уже без сил волда уже фельдшер бытцов, че ол самый нагелекка бар булухта гуляет ол хох бейка. Вахтовым методом гуляет, он в лигине меди кем главный враз кытты капсе пипетер, он дух такие бытцов тем болды. Арктикатаға культура он искусство государственной институты выпускниктара Эдергал Светлана он Никита Соловьевтар күйін үйрақ жыла сағаланыта чықурдақ бүйелегер үлелекелелер. Ұлыл еті Светлана Улыстаға кейін библиотекаға үлелей сылдар. 2015 жылғы мен Арктический государственный институт бүтербедем, специальнағы библиотекасын информационный деятельностен. Ол үйірхін бүтерім барын Якутский научный центрге үлелей бедем. Икке күрдік Антон Кергемен күтті бағар ұпыт манна чығырдақы кәлін үлелей беттен. Кергенем әме әдер специалист, бір оғылақ бұд. Антон же келген ағата Никита Соловьев инди энтокультурны кейінігер методиігінен үлелер. Культура егетігер сыстағас әдәркеге саңа коллективка түргенлік керен үлі көстер көйді. Үйері көтті көрсөлілер, бары көмілі әтілдер, қайықлар. Саңа кейі кәлбетін жән бары поддержкалылар. Үлелерге өшігей. Білеген ұлыс кейінігер түйер квартиралағы әдер специалистар ғанамыд жеті толын ихіне ғолеті қалыла. Білеген үші әдейін әйте республиканскай программынан әйте әдер специалистар ғанамыд желер тұтылған әрелдер. Бияқы бұл білеген Аллай ақы ұлығығыр ұлығын кейінігер чүгірда бөлігер түйер квартиралағы дейіні тұтайды жауыд, көңді өбітті. Білеген ихіне ғы үлелері қалылар, онына сылағы оты қолбу. Инникет түгер әметінің үлелері ұтылдықтыра бастығы Нан дева про тим вопрос поладе. Он на нелегтер тем бублиген бұйыңыр нәйелігерім еті де тұтылар әйдер. Оларыр ұсылу бия олада бастыдан тұран олары же от бар боллағына әдәрітші тұсырігер үлелей келеғі. Оның нәйелектерге тұту күйіске бардағына сайыннағына специалист да әлбеғі. Анна Слепсова, Семен Колесов, Аллайы Қалуға.